Itu dia saukangnya guys. Oh, ini ada kubur atau makam ya. Di luar dari petilasan ini, apa mungkin masih satu keluarga dengan petilasan ini guys. Assalamualaikum. Ya, di kubur ada suara. Halo? Siapa? Ini dia teman-teman. Langsung ada auranya ya keluar. Ini makam panjangnya guys. Saya nak tahu nama karainya ya. Pamok orang nggak karai. Allah Akbar. Kena aku isinya renta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, selamat datang sahabat Explore Radia. Malam hari ini kita akan mengeksplor sebuah tempat yang berada di kota Makassar ya. Tapi ini daerah Maros teman-teman ya. Disebut makam keramat, makam panjang teman-teman. Dan makam ini memang kalau dilihat panjangnya sekitar 12 meteran ya teman-teman dari segi fisik bangunannya ya. Dan itu kayak ditambah-tambah dia panjangnya teman-teman. Jadi di makam panjang ini menurut cerita ini adalah makam seorang karaeng yang sangat keramatkan di tempat ini. Dan di sini juga terdapat sebuah makam di dalam sebuah saukang teman-teman, seperti petilasan. Seperti biasa waktu menunjukkan pukul 11.50 ya teman-teman ya, dan kita akan coba masuk ke tempat ini. Jadi tadi sudah kita lihat ya 11.50. Oke. Sepanjang mata memandang ini hutan bambu semua ya. Allahu Akbar. Saya mulai merinding di sini guys. Oke, kita akan ke saukangnya dulu ya teman-teman. Jadi terlihat dari tempat ini, di sana ada sebuah saukang yang kalau di masyarakat kota Makassar sebutnya saukang, tapi kalau teman-teman di Jawa biasanya sebut petilasan ya. Dan ini sepatu saya sampai basah guys. Di sini habis hujan juga ya teman-teman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Itu dia saukangnya guys. Ini ada kubur atau makam ya. Di luar dari petilasan ini, apa mungkin masih satu keluarga dengan petilasan ini guys. Assalamualaikum. Ya, di kubur ada suara. Halo? Siapa? Mulai merinding guys. Banyak suara burung guys. Ini dia ya. Allahu Akbar. Ini mulai ngeblur di sini. Dan di samping dari petilasan ini ada sebuah pohon yang cukup besar sekali ya. Kalau dilihat ini mungkin sekitar 3 orang atau 4 orang yang bisa peluk ini teman-teman ya, saking besarnya ya untuk buat lingkaran seperti itu. Kita coba masuk dulu ke petilasan ini. Sepertinya makam panjangnya di sebelah sana guys. Tapi kita nanti akan lewat di situ juga ya. Ini dia. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Warna hijau ya saukangnya ya. Halo? Toke guys.
Assalamualaikum. Assalamualaikum ya ahli kubur. Jadi di bawahnya ini ada satu kubur teman-teman, yang ukurannya cukup kecil. Ini mungkin kuburan makam perempuan ya, seperti begini biasanya ya. Dan ditutup juga dengan atap ya, karena di atas ini banyak pohon, dahan-dahan pohon guys yang jatuh. Entahkah makam ini duluan ada atau memang pohonnya ini duluan ada, wallahu alam ya. Oke, ada suara-suara di sini teman-teman. Ini di bawah dari saukang ini ada makam juga teman-teman. Dan ini kayaknya sudah dipercantik dengan tehel cukup panjang ya guys ya, sekitar 2 meteran ya. Dan tidak ada nama sama sekali ya teman-teman. Begini-beginilah makam-makam keramat di Kota Makassar. Tidak diberi nama, kecuali ya makam yang kemarin kita sempat masuk ya, Karang Tujuh. Itu ada nama-nama teman-teman di dalamnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum ibadi solihin. Banyak kelelawar di sini guys. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ini tangganya sudah diganti teman-teman. Kayaknya habis ada perubahan di saukang ini ya. Dan sering ada kelambu ya teman-teman, seperti ini ya, di atas-atas dari makam-makam yang dikeramatkan seperti ini. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kita coba kirimkan doa dulu ya ke leluhur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya kan apa? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Oke, ini saukangnya ya teman-teman. Kita coba pelan-pelan naik ya. Saya juga agak takut juga teman-teman, jangan patah ya. Soalnya ini sudah banyak rapuh juga ya. Jadi seperti ini untuk di atas saukangnya, ada bantal, tempat tidur, ada kelambu, dan juga ada beberapa piring makan di dalam. Sepertinya di sini sering ada ritual baca doa atau apa ya, enggak tahu juga ya teman-teman. Tapi ini sangat kotor sekali, mungkin belum sempat dibersihkan karena masih banyak daun-daun pisang di sini. Terlihat juga ya, di sana masih ada gelas aqua, gelas air gelas yang tidak sempat habis diminum. Ya, seperti ini ya model dalam saukang tempat ini. Oke, saya coba turun pelan-pelan. Oke. Ya, inilah saukangnya ya teman-teman ya. Sangat unik sekali ya, karena di dalam ada kasur, tidak seperti saukang biasanya. Biasanya kalau saukang itu ada kasur. Cuma yang ini teman-teman, biasanya tidak ada ya, cuma rata-rata cuma ada tempat taruh dupa ataupun lilin. Oke, kita tutup kembali tempat ini. Ini dia ya tempatnya ya. Ya, sahabat Explorer ada dia. Kalau dilihat dari tempat saukang ini, memang ini sepertinya sangat terpelihara dengan baik ya, karena dalamnya saja ini teman-teman dicor. Biasanya kalau saukang cuma tanah ya, dan di atasnya itu ada tempat tidur. Jadi betul-betul saukang spesial ya. Dan cuma yang di sini di bawahnya ada makam teman-teman. Kebanyakan saya saukang nggak ada makam ya. Kalaupun ada makam dia ada tersendiri ya. Kalau ini pas di bawah dari saukangnya teman-teman. Jadi kalau kita tidur di atas ini, kita tidur di atas makam yang ada di bawahnya. Ngeri juga ya teman-teman ya. Dan ini ada pohon yang besar sekali. Juga ada makam juga di sini yang satunya ya. Semoga arwah yang ada di tempat ini diterima di sisi Allah ya teman-teman. Dan kita hanya bisa mengirim Al-Fatihah, mendoakan saja ya sebagai manusia biasa. Kami juga hanya meminta pertolongan kepada Allah. Tidak ada lain ya selain Allah. Allah adalah pemilik segalanya. Begitu juga yang dimakamkan di sini guys. Jadi jangan disalahgunakan. Oke, kita akan coba mencari makam panjangnya di depan. Mungkin ada sekitar 50 meteran dari tempat ini guys. Kita
berjalan ke depan lagi dan masih bertemu dengan penuhnya rimbunan pohon bambu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi ini bambu-bambu ini guys, menambah aura dingin dan seram juga ya tempat ini. Ya, sepertinya itu di depan saya. Itu makam panjangnya teman-teman. Dan ini memiliki cerita dan sejarah tempat ini. Jadi yang di belakang itu tadi itu petilasannya teman-teman. Halo? Siapa? Saya mulai merinding guys. Ini dia makamnya ya. Dibatasi oleh tembok. Terpelihara sekali teman-teman ya kalau dilihat ya. Jadi betul-betul memang ini dijaga. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi nabi. Agak lain saya rasa guys. Oke, kita masuk dari depan petilasan ini. Kayaknya ini jalannya ya, yang ini ya. Ya, benar sekali ini jalannya. Ini dia teman-teman. Langsung ada auranya ya keluar. Dan di depannya ini juga ada pohon yang besar sekali guys. Kurang lebih sama pohon yang tadi ya. Assalamualaikum. Kayak ada yang jalan di belakang saya teman-teman. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ibadi solihin. Assalamualaikum ya ahli kubur. Ini dia makam panjangnya ya teman-teman. Jadi kalau kita lihat ya makam ini, dia ada 3 ke 4 tiang seperti ini teman-teman ya. Ini 1, 2, 3 yang itu, dan hijau sana 4. Saking panjangnya ini guys. Saya nggak tahu ya bagaimana ini cerita dari makam panjang ini teman-teman. Aroma khas dari makam panjang. Katanya di sini ada aroma khas bau pandan ya teman-teman, dan ini sudah tercium ya di hidung saya. Wangi sekali. Assalamualaikum ya ahli kubur. Ini makam panjangnya guys. Saya nggak tahu ini nama karaingnya ya. Pamopora nggak karaing. Allah Akbar. Tena ku isinya renta. Maafkan saya ya, saya tidak mengetahui nama karaing, nama raja yang ada di tempat ini. Di situ ada seperti kayak ada ikatan-ikatan dari daun pandan teman-teman, dan banyak sekali. Kayaknya ini seperti dari apa? Ketupat guys, itu ada ketupat. Kan? Jadi mungkin di sini ada tradisi masyarakat di hari-hari tertentu mengikat ketupat di tempat ini. Dan tidak tahu juga ya ketupat atau daun pandan saja ya, walau alam ya. Yang jelas ini ada ketupatnya, tapi ada juga yang cuma daun pandan tuh teman-teman. Dan ini kalau dilihat makamnya ini, saya lihat ini sekitar 3 meter lebih ya, hampir 4 meter. Bismillahirrahmanirrahim. Saya coba kirim Al-Fatihah dulu ya teman-teman ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli. Mau kurang ada yang cintai leluhurmu ya teman-teman, karena tanpa mereka kita bukan apa-apa di tanah Makassar ini. Semoga kita juga diberikan ampunan oleh Allah ya di alam kubur kita nantinya ya. Sebaik-baiknya penolong adalah Allah Subhanahu wa taala. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Jadi ini dia makam panjangnya teman-teman. Dari sini, dari ini sampai ke sana ya. Subhanallah. Allah Maha mengetahui ya. Sahabat Explorer Radia, saya coba keluar dari tempat ini ya. Saya sudah ikut adab ya teman-teman. Saya tidak pakai sepatu ya. Sepatu saya lepas di sana. Dan semoga selesai ini saya akan keluar dari tempat ini teman-teman. Allahu Akbar. Jadi ini makamnya ya. Panjang memang ya. Mungkin kalau dilihat sekitar 12 meteran ada ini guys. 12 meteran ada ya untuk makam ini. Karena dari sini saja ini sudah 47, 6 meter, 8, 12 meteran ada. Oke, ini dia. Saya tidak tahu nama dari karang ini, saya mohon dimaafkan. Tapi saya sudah mencoba sesuai adab yang saya tahu dalam Islam. Tidak boleh meminta selain kepada Allah dan tidak boleh menzalimi makam. Itu adalah adab dalam mengunjungi makam. Oke, kita coba keluar dari tempat ini ya. Halo, assalamualaikum. Assalamualaikum ibadi salihin. Oke guys, saya coba meninggalkan makam ini. Semoga kita diampuni sama-sama ya. Bukan cuma yang dimakamkan, tapi kita juga yang akan dikuburkan juga nanti akan memohon pengampunan dari Allah teman-teman. Ya, ada bunyi geruk-geruk di belakang saya. Assalamualaikum, halo. Berinding guys. Sahabat Explorer Radia, demikianlah perjumpaan kita malam hari ini di daerah Maros di wilayah Tanra Lili ya. Semoga ini menjadi inspirasi untuk kita semua di makam keramat yang makam panjang teman-teman. Makamnya ini panjang sekali ya, jadi sekitar 12 meteran ya teman-teman, dan saya juga tidak tahu nama karang siapa yang ada di sini. Kalau ada teman-teman yang tahu silakan masuk di kolom komentar. Bila teman-teman menyukai konten seperti ini, jangan lupa di subscribe ya teman-teman ya. Dan jika teman-teman juga menyukai konten-konten teman-teman kita menyukai konten-konten seperti ini juga, silakan dibagikan ke mereka ya. Karena subscribe itu gratis, maka jangan lupa di subscribe kodong. Oke, sampai jumpa di penelusuran selanjutnya. Saya Explorer dari Kota Makassar di Maros. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.